Qırımtatar tilinde sevimli sözüñiz? Qısmet. Qısmet degende duyam ki, hayatımızda iç bir şey tesadüf degil ve neticede er şeyniñ bir hayırlısı bardır. Ana tilimizni nasıl ögrendiñiz? Aileden, men bala olğanda menim bitalarım tek qırımtatarca laf ete ediler mennen, sağ olsunlar. Qırımtatarcağa keçmek içün neden başlamaq kerek? Er kün ana tilinde laf etmek kerek, tırışmaq kerek, hatalar olsa da, qorqmamaq. Meselâ, balağa kitap oquğanda, eger üç bir söz bilmeyim, luğat baqam ve balanen beraber men de ögrenem. Qırımtatar tilini mod yapmaq mümkünmi? Ebet, mümkün. Bizim ana tilimiz o vaqıt mod olur ki, ne vaqıt biz öz tilimizde şaqa etecemiz, videolarnı çekecemiz, postlar yazacamız, internette tabiy ki, çünki biz şimdi anda yaşaymız. Eñ sıq nasıl söznen qullanasıñız? Qurtlu köt, çünki mende pek faal oğlum bar. Yalıboy, çöl ya da Ortayılaq şivesi? 50% Yalıboy, 50% Ortayılaq. Qırımtatarca laf et, çünki? Çünki ecdatlarımızıñ sesi anda yaşay. O bizim quvetimiz ve birligimizdir.